នេះគឺជាកម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនាផ្សាយប្រចាំថ្ងៃច័ន្ទ16រោចខែផលគុណឆ្នាំឆ្លូវត្រីស័កពុទ្ធសករាជ2568ខែមីនាឆ្នាំ2028ពីពុទ្ធសាសនមណ្ឌលវត្តត្រពាំងឈូកសសរ108សូមជូនកម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនា កម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនាបានរំលឹកនៅនីតិសិក្សាគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកនិងអត្ថកថាខ្មែរតាមច្បាប់ដើមនីតិសិក្សានៅព្រះគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកខ្មែរនេះគឺជានីតិមួយក្នុងបណ្ដានីតិទាំង10នៃកម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនា តាមតាមរយៈវិទ្យុជាតិនគរភ្នំខេត្តសៀមរាបចាប់ពីម៉ោង7ដល់ម៉ោង8យប់រៀងរាល់ថ្ងៃវិទ្យុអាស៊ីអាគ្នេយ៍ចាប់ពីម៉ោង8ដល់ម៉ោង9យប់រៀងរាល់ថ្ងៃនិងវិទ្យុកល្យាណមិត្តត្រង់បាត់ដំបងចាប់ពីម៉ោង4ដល់ម៉ោង5ព្រឹកជារៀងរាល់ថ្ងៃ ពីនេះពុទ្ធបរិស័ទក៏អាចទស្សនាកម្មស្នាប់នៅលើប្រព័ន្ធព័ត៌មានសង្គម Facebook ឬ YouTube ដែលមានអាស័យដ្ឋានព្រះអតមកិច្ច Novandi រយៈពេល 1 ម៉ោង 1 ម៉ោងជារៀងរាល់ថ្ងៃកម្រងខ្សែសំឡេង MP3 ព្រះត្រៃបិដកខ្មែរនេះជាសំឡេងព្រះធម៌ព្រះវិន័យដែលបានចុះបញ្ជីការ នៅក្រសួងធម្មការនិងសាសនាជាតិនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាផ្លូវការសូមព្រះបង្គំសូមក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះរតនត្រ័យទាំង3គឺព្រះពុទ្ធរតនៈព្រះធម្មរតនៈ ព្រះសង្ឃរតនៈដោយសេចក្តីគោរពកោតក្រែងនិងជ្រះថ្លាទុកស្មើដោយជីវិតសពសពការសូមក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះសម្មតិសង្ឃនៅទូទាំងសកលលោកទាំងមូលជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សូមចម្រើនពរចំពោះមហាពុទ្ធបរិស័ទជួនរួមជាតិញាតិព្រះធម៌ខ្មែរនៅទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូល ជាទីដឹករលឹកនិងជាទីរាប់អានដ៏ជ្រាលជ្រៅជាបន្តទៅទៀតនេះសូមអារាធនាយាងនិមន្តនិងអញ្ជើញមហាពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយមកតាមដាននៅកម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនានីតិសិក្សានៅព្រះគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកខ្មែរដែលមានចាក់ផ្សាយប្រគេនជូនជាបន្តបន្តដូចតទៅ សារៀងទី358មនាលភិក្ខុទាំងឡាយមួយទៀតភិក្ខុជាសេខៈបុគ្គលរមែកដឹកច្បាស់នៅឥន្ទ្រីទាំង5គឺសទ្ធិន្ទ្រី1វិរិយន្ទ្រី1សទ្ធិន្ទ្រី1សមាធិន្ទ្រី1បញ្ញន្ទ្រី1ខណ្ឌភិក្ខុជាសេខៈបុគ្គលមិនទាន់បានប៉ះពាល់នៅកតិដ៏ប្រសើរនិងផលដែលជាទីបំផុត ដោយកាយនៅឡើយទេគ្រាន់តែពិចារណាឃើញធ្លុះធ្លាយដោយប្រាជ្ញាខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុជាសេខៈបុគ្គលស្ថិតនៅក្នុងសេខៈភូមិអាស្រ័យបរិយាយនេះឯងទើបដឹងច្បាស់ថាអាត្មាអញជាសេខៈបុគ្គលខណ្ឌខ្សែរឿងទី 359 ចុះភិក្ខុជាសេខៈបុគ្គលស្ថិតនៅក្នុងអសេខៈភូមិអាស្រ័យបរិយាយដូចម្តេច ទើបដឹងច្បាស់ថាអាត្មាអញជាអសេខៈបុគ្គលខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុជាអសេខៈបុគ្គលក្នុងសាសនានេះ រមែងដឹងច្បាស់នៅឥន្ទ្រីទាំង5គឺសទ្ធិន្ទ្រី1វិរិយន្ទ្រី1សទ្ធិន្ទ្រី1សមាធិន្ទ្រី1បញ្ញន្ទ្រី1ខណ្ឌភិក្ខុជាអសេខៈបុគ្គលរមែងបានប៉ះពាល់នៅកតិដ៏ប្រសើរនិងផលដែលជាទីបំផុតដោយកាយផង ពិចារណាឃើញធ្លុះធ្លាយដោយប្រាជ្ញាផងខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយ
Phật hội chia ả sẽ khả bậc của thất nơi khả nông ả sẽ khả phùm. Ả sẽ bỏ đi giấy nị ảnh tớ đừng cho bác thả ả thơm ánh chia ả sẽ khả bậc của khàn. Sở tôn đã bày đọc sáng dọc tạm nị cái mà hát viên đầu vẹn. Tiếc xạ mẹp hiệp bày đọc khả mái khả sáy tì xàm sắp làm bấy tâm bộ bì rồi mà phải bì. Khả sáy đường bày rồi học sắp mà nếu phí khẩu tàng lái mối tiệt phí khẩu chia ả sẽ khả bậc của. Rồi mình đang chạm bác nợ ẩn trí trang trả mối cứ chạm khôn trì mối sau tân trì mối. Khiên nân trì mối chứ và hân trì mối cái dân trì mối mà nân trì mối khàn. Rồi mình đang chạm bác thả ẩn trí trang trả mối này ánh. Cung nâng rồi lột tư ốc tàng ốc cực ẩn lư. Ất biến sẽ xào phóng ẩn trí trang trả mối đợt tầy tiết. Cung nâng mình cát làng khăn nông cao khlạc lạc phóng khàn. Mà nếu bị khẩu tàng lái. Vì khó chia ả sẽ khả bộc cổ, thắt nơi khả nông ả sẽ khả phùm. Ả sẽ bỏ đi giấy để ảy tớp đằng cho bác thả ả thơm ánh chia ả sẽ khả bộc cổ khẳng. Sài đường tí bày đòi học sập mùi mà nếu vì khó chẳng lái xa nám chương được bọc bộ xạm. Nờ lỡ đáy là nờ lỡ phản đầy tay và chung cho khả nông xa nám chương đầm rầy. Sài lỡ xa nám chương đầm rầy và sài chiêng xa nám chương sát tàng ọt. Bố xa nám chương vì thổng đốt mà đánh bệnh khẳng. Mình yêu bị khẩu tàng lái, bót cư chụp này thó tàng ọt đá bật bật tư đầm bấy trá đằng sách lưu bót cư bành nhận trì. Bật xa chiêng ảnh trì tàng ọt, đói cả trá đằng có đôi chân hộ ai anh khán. Tổng bộ bí rối bà phẩy bầy, xa rương tí bầy rồi học sập phí, mình yêu bị khẩu tàng lái, chốt bót đôi mà đánh đá bật bật tư đầm bấy trá đằng. Mình yêu bị khẩu tàng lái, bót cư sập thân trì nụ, bật bật tư đầm bấy trá đằng khán. Bất cứ vị trí dân trí nụ, bởi bất tức đầm bấy trả đằng khán. Bất cứ sập tân trí nụ, bởi bất tức đầm bấy trả đằng khán. Bất cứ sở má thần trí nụ, bởi bất tức đầm bấy trả đằng khán. Bất cứ bành nhận trí nụ, bởi bất tức đầm bấy trả đằng khán. Xa rương tí bày rồi học sập bấy. Mà nếu bị khẩu tăng lại, xa nam chương đã bỏ bộ sát để nấu lửa phản đầy. Tại em phải chôm chốc nông xa nam chương đầm rầy. Sách lưu xa nàm chương đầm rầy và xa chương xa nàm chương sát tàng ọt. Bố xa nàm chương việt thông đôi mà đạch mánh khàn. Mà nếu bị khẩu tàng lại, bót tàng lại, đáy bật tơ đầm bấy đăng sách lưu bót cư bành nhận trí. Bố xa chương bót tàng ọt đòi cá trả đăng có đôi chân ọt ai anh khàn. Xa rương tí bày đòi học sập buồn mà nếu bị khẩu tàng lại, khlầm chư sách lưu khlầm chăn cờ hòm. Bà xa chiêng khlân khlâm chư tiếng ọt đối mà đạch mạnh khán. Mà nếu bị khẩu tiếng lái. Bộ thoa chi chùm đại kháng cá trả đằng sách lưu bánh nhận trí. Bà xa chiêng thoa tiếng ọt đối cả trả đằng có đối chân ọt ai anh khán. Sa tân đã bày đọ sáng dọt tạ nị cài mà hao viết đầu vẹn. Tổ bộ bì rồi mà phẩy bốn. Xa rương bày rồi hốc sập rạm. Mà nếu bị khẩu tiếng lái. Chốc bụ thò chia chùm đại kháng cá trả đằng tá đối mà đạch khán. Mà nếu bị khẩu tiếng lái sa thân trì. Chia thó, chia chùm này kháng cá trả đằng. Sát thân trí nô, bộ đất tớ đầm bấy trả đằng khán. Vì dân trí, sát thân trí, sát má thân trí, bánh nhận trí. Chia thó, chia chùm này kháng cá trả đằng. Bánh nhận trí nô, bộ đất tớ đầm bấy trả đằng khán. Xa rước tí bày rồi học sắp ra mùi, mà nếu bị khẩu tàng lái. Bộ khlân khlâm chư, sách lửa khlân khlâm chán cờ hòm, bà xa chiên khlân khlâm chư tiếng ọt đốt mà đạch mạnh khán. Mà nếu bị khẩu tiếng lái, bộ thoa chia chùm đáy kháng cá trả đằng sách lửa bánh nhận trì, bà xa chiên thoa tiếng ọt đời cá trả đằng có đốt cho nó ai anh khán. Xa rước tí bày đòi học sắp làm phì mà nếu bị khẩu tiếng lái, ảnh trí tiếng bày chia ảnh trì đại bị khẩu sát nơi khả nông. Thỏ mối tớp châm rãn đói bật bầy bàn. Khán thỏ mối cư ở vấy khán. Cứ áp bà mà tét khán. Tổng bò bí rối mà phầy bàm. Xa rương bầy rồi học sắp rạm bầy. Mà nếu bị khẩu tàng lại cho áp bà mà tét tá đôi bà đạch khán. Mà nếu bị khẩu tàng lại bị khẩu có nông sát sản đi. Đã xa chất có nông á sở vã tàng lại. Nâng nông thỏ tàng lại đáy bà góp đời á sở vã khán. Cá bị khẩu nông đã xa chất có nông á sở vã tàng lại. Nâng khăn nông thò, đai và cóp đòi á sở vã tàng lại lệ dụng mối. Sở thần trí có đo nấu sức đầy bình lĩnh đòi phía vật địa. Với thì dân trí có đo nấu ca bình lĩnh đòi phía vật địa. Sở thần trí có đo nấu ca bình lĩnh đòi phía vật địa. Sở ma thần trí có đo nấu ca bình lĩnh đòi phía vật địa. Bành nhân trí có đo nấu ca bình lĩnh đòi phía vật địa.
ខានខ្សែរឿងទី369មនាលភិក្ខុទាំងឡាយយ៉ាងនេះឯងហើយឥន្ទ្រីទាំង5ជាឥន្ទ្រីដែលភិក្ខុស្ថិតនៅក្នុងធម៌មួយទើបចម្រើនដោយប្រពៃបានខានខ្សែរឿងទី370ខ្ញុំបានស្ដាប់មកយ៉ាងនេះខានសម័យមួយព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុត្រាស់ដឹងជាដំបងទ្រង់គង់នៅក្នុងអច្ឆបាលនិគរទៀបឆ្នេរស្ទឹងនិរញ្ជរាក្នុងអូរូវេលាប្រទេសខានគ្រានោះព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុសំអានបន្ទាត់លេខយោងខាងក្រោមលេខយោងមួយទៅតាមនយៈលក្ខណៈនៃនេះពន្យល់ថាប្រារព្ធចំពោះចិត្តដែលប្រព្រឹត្តទៅក្នុងភូមិ3ខត់នៅអាសវៈមិនឲ្យកើតឡើងបានឈ្មោះថារសាចិត្តក្នុងអាសវៈនិងក្នុងធម៌ដែលប្រកបដោយអាសវៈខណ្ឌអដ្ឋកថាខណ្ឌមានសេចក្តីពន្យល់ពុស្ដាយ៉ាងនេះនៅក្នុងបន្ទាត់អដ្ឋកថាខាងក្រោមនេះទំព័រ231ខ្សែរឿងទី381មនាលសារីបុត្រចុះភិក្ខុជាខីណាស្របដែលមានសេចក្តីកោតក្រែងដល់ប្រសើររមែងប្រព្រឹត្តធ្វើសេចក្តីកោតក្រែងដល់ក្រៃលែងក្នុងព្រះតថាគតក្នុងសាសនារបស់ព្រះតថាគតផងដោយបណ្ដេចខ្លះខានខ្សែរឿងទី382បបិទ្ធព្រះអង្គដល់ចម្រើនភិក្ខុជាខីណាស្របក្នុងសាសនានេះប្រកបដោយសេចក្តីគោរពប្រកបដោយសេចក្តីកោតក្រែងក្នុងព្រះសាសនាប្រកបដោយសេចក្តីគោរពប្រកបដោយសេចក្តីកោតក្រែងក្នុងព្រះធម៌ប្រកបដោយសេចក្តីគោរពប្រកបដោយសេចក្តីកោតក្រែងក្នុងព្រះសង្ឃប្រកបដោយសេចក្តីគោរពប្រកបដោយសេចក្តីកោតក្រែងក្នុងសិក្ខាប្រកបដោយសេចក្តីគោរពប្រកបដោយសេចក្តីកោតក្រែងក្នុងសមាធិខណ្ឌបបិទ្ធព្រះអង្គដ៏ចម្រើនភិក្ខុជាខីណាស្របដែលមានសេចក្តីកោតក្រែងដល់ប្រសើររមែងប្រព្រឹត្តធ្វើសេចក្តីកោតក្រែងដល់ក្រៃលែងក្នុងព្រះតថាគតផងក្នុងសាសនារបស់ព្រះតថាគតផងពាក្យនេះយ៉ាងនេះឯងខានសតន្តបិដកសង្យុត្តនិកាយមហាវីរវៈតសមភាកបិដកលេខ38ទំព័រ232ខ្សែរឿងទី383មនាលសរិបុត្រប្រប័យហើយប្រប័យហើយមនាលសរិបុត្រមែនហើយភិក្ខុជាខីណាស្របដែលមានសេចក្តីកោតក្រែងដល់ប្រសើររមែងប្រព្រឹត្តធ្វើសេចក្តីកោតក្រែងដល់ក្រៃលែងក្នុងព្រះតថាគតផងក្នុងសាសនារបស់ព្រះតថាគតផងយ៉ាងនោះឯងខានខ្សែរឿងទី384សាវត្ថីនិទានខានមនាលភិក្ខុទាំងឡាយឥន្ទ្រី5ប្រការនេះដែលមិនទាន់កើតបើបុគ្គលបានចម្រើនបានធ្វើឲ្យច្រើនរមែងកើតឡើងតែមិនមែនកើតឡើងក្នុងការដតីអំពីការជាទីកើតនៃព្រះតថាគតអរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធទេខណ្ឌឥន្ទ្រី5គឺអ្វីខ្លះខណ្ឌគឺសទិនទ្រី1វិរិយន្ទ្រី1សទិនទ្រី1សមាធិទ្រី1បញ្ញន្ទ្រី1ខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយឥន្ទ្រីទាំង5នេះឯងដែលមិនទាន់កើតបើបុគ្គលបានចម្រើនបានធ្វើឲ្យច្រើនរមែងកើតឡើងតែមិនមែនកើតឡើងក្នុងកាលដតីអំពីកាលជាទីកើតនៃព្រះតថាគតអរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធទេខណ្ឌទំព័រ233ខ្សែរឿង385មនាលភិក្ខុទាំងឡាយឥន្ទ្រី5នេះដែលមិនទាន់កើតបើបុគ្គលបានចម្រើនបានធ្វើឲ្យច្រើនរមែងកើតឡើងតែមិនមែនកើតឡើងក្នុងកាលដតីអំពីវិន័យរបស់ព្រះសកុទេខានឥន្ទ្រី5គឺអ្វីខ្លះខានគឺសទិនទ្រី1វិរិយន្ទ្រី1សតិនទ្រី1សមាធិទ្រី1បញ្ញន្ទ្រី1ខានមនាលភិក្ខុទាំងឡាយឥន្ទ្រីទាំង5នេះឯងដែលមិនទាន់កើតបើបុគ្គលបានចម្រើនបានធ្វើឲ្យច្រើនរមែងកើតឡើងតែមិនមែនកើតឡើងក្នុងកាលដតីអំពីវិន័យរបស់ព្រះសកុទ្ធទេខណ្ឌចប់សូកខាតវៈទី6ខណ្ឌឧទាននៃសូកខាតវៈនោះគឺនិយាយអំពីព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុទ្រង់គង់នៅក្នុងដែនកោសលមួយក្នុងមលក្ខជនបទមួយអំពីភិក្ខុជាសិក្ខាបុគ្គលមួយអំពីស្នាមជើងដំរីមួយអំពីក្លិនក្លំចាន់មួយអំពីភិក្ខុស្ថិតនៅក្នុងធររមែងញាងឥន្ទ្រីទាំង5ឲ្យចម្រើនមួយអំពីសហម្បតិព្រម1អំពីព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុទ្រង់គង់នៅក្នុងសូកខាតគុហា1អំពីការកើតឡើងនៃឥន្ទ្រី2លើកដតីទៀត1ខណ្ឌចប់សូកខាតវៈទី6
khán sống ác nông mô tẹn ni tập bố lấy bì rồi xám sắp buồn. Xa riêng bày rồi bạch sắp làm mối xa và thay nị tiền khán mà nìa bị khẩu tàng lái. Anh trí bàm đi, bộ cố bàn chẩm ràn bàn thua ở chả nửa rộng mê và bật tử. Đàm bấy lẻ bóng nơi sáng nhau chả nẹ tàng lái khán cho anh trí bàm cư ở vầy khlác khán cứ sật thân trí mối về bành nhân trí mối khán mà nìa bị khẩu tàng lái. Anh trí bàm đi anh. Bộ cố bàn chẩm ràn bàn thua ở chả nửa rộng mê và bật tử. Đàm bấy lẻ bóng xài nhau chả nẹ tàng lái khán xài riêng tí bày rồi. Phát sắp làm phì mà nếu bị khẩu tàng lại anh trí bàm đi bộ cố bàn chẩm ràn. Bàn thua ở tràn rộng mênh và bật tớ đảm bấy kê đi dạng đó cháu nơi anh lúc xây dạ kê lê. Khán cho anh trí bàm cứ ở vầy khá. Khán cứ sạch thân trí mùi bế phanh nhân trí mùi. Khán mà nếu bị khẩu tàng lại anh trí bàm đi ấy bộ cố bàn chẩm ràn. Bàn thua ở tràn rộng mênh và bật tớ đảm bấy kê đi dạng đó cháu nơi anh lúc xây dạ kê lê. Khán tổng phố bị rồi xám sập rám, xài riêng bày rồi bạc sắp rám bày. Mà nếu bị khẩu tàng lại, anh trí bàm đi. Bố cố bàn chẩm rán bàn thơ. Ở trán rồi mến bà bật tớ đồng bấy cầm nọt đắng, nớ cả dù khán. Anh trí bàm cứ ở vầy khá khán. Cứ sật thân trí mối, bày bánh nhân trí mối khán. Mà nếu bị khẩu tàng lại, anh trí bàm đi anh. Bố cố bàn chẩm rán bàn thơ ở trán rồi mến bà bật tớ đồng bấy cầm nọt đắng, nớ cả dù khán. Xa riêng bày rồi, bạch sắp rạm buồn mà nếu bị khẩu tàng lại, ấn trì bạm đi bộ cố bàn chẩm rạm bàn thua ở tràn. Rồi mấy bà bật tớ đồng bấy kỳ đìa, ọ tớ đầy á sổ vạ tàng lái khàn. Ấn trì bạm cứ ở vầy khlá khàn cứ sạch thần trì mối, bề bánh nhân trì mối khàn. Mà nếu bị khẩu tàng lại, ấn trì bạm đi ảnh bộ cố bàn chẩm rạm bàn thua ở tràn. Rồi mấy bà bật tớ đồng bấy kỳ đìa, ọ tớ đầy á sổ vạ tàng lái khàn. Sở tăng đã bày đọc sang dọc tạng đi cài mà hào viết đầu vẹ. Tiếc xác mẹ phía bày đọc lấy xam sắp rạm bấy tùm bộ bì rồi xam sắp rạm bùi. Xa rương bày rồi cao sập cột mà nếu bị khẩu tàng lại ấn trí bạm đi. Bà cô bàn chẩm ràn bàn thơ ở tràn rồi mấy bà bật tớ đảm bấy kê đi dạ lẹ bóng nớ xay nhó chả nẹ tàng lại. Bà bật tớ đảm bấy kê đi dạ đó cháu nớ ăn đủ xay kê lê. Bà bật tớ đảm bấy còn nó đăng được cả dù. Bà tớ đảm bày kê đi giá ọ tờ đầy á sổ vã tàng lái khàn. Anh trí bàm cư ở vầy khlá khàn cứ sạch thân trí mối, bày bánh nhân trí mối khàn mà nếu bị khẩu tàng lái. Anh trí bàm đi ảnh bà cua bàn chẩm rán bàn thua ở tràn rồi mấy bà tớ. Đảm bày kê đi giá lẹ bóng nơi sáng nhau chả nẹ tàng lái. Bà tớ đảm bày đọ cháu nơi á nụ sai kê lê. Bà tớ đảm bày cầm thọt đắng nơi cả dũ. Bà tớ đảm bày kê đi dạ ọ tớ nơi á sổ vã tàng lại. Khàn xa riêng bày rồi cao sập mùi mà nếu bị khẩu tàng lại. Anh trí ní miền bàm. Khàn anh trí bàm cư ở vầy khá. Khàn cứ sập thân trí mối. Bày bánh nhân trí mối. Khàn mà nếu bị khẩu tàng lại. Anh trí miền bàm nơi ảnh. Khàn mà nếu bị khẩu tàng lại. Bọn đa phó tàng bì. Phó nàm mùi đồ mê kạt và cót cư bàn ả rà hát tập phó kỳ nông bách cho bọn bụng nụ sáu đá ổ bà tiền nơi sạch sáu nửa lời có cung bàn chi ả nà kia mị phó đài. Bộ bàn chẩm ràn bàn thua ở tràn nơi ảnh trí bàm đi. Ảnh khán tổng phố bì rồi xam sắp rạm bì xài rương bì rồi cao sắp bì. Mà nếu bị khẩu tàng lái ảnh trí ní miền bàm khán ảnh trí bàm cư ở vầy khá khán. Cứ sạch thân trì mùi, bày bánh nhân trì mùi, khán. Mà nếu bị khẩu tàng lại, anh trí miền bàm này ảnh, khán. Mà nếu bị khẩu tàng lại, Paul, bàm bí à nì xong bàm bí rồi mấy cát bà gọt bà rút bàn chẩm rán. Bàn thơ ở tràn nơi anh trí bàm này ảnh, khán. Paul, bàm bí à nì xong bàm bí, cứ ở vầy khá, khán. Cứ bà cổ nụ, rồi mấy bàn à rà hát tập hòa dàng cháp nông bạch cho bọn. Bà mình bán ả rà hát tập hò dàng cháp khu nông bách cho bọn tế có cung bán ả rà hát tập hò. Nông cao tiệp sạp bà mình bán ả rà hát tập hò dàng cháp khu nông bách cho bọn tế. Bà mình bán ả rà hát tập hò khu nông cao tiệp sạp tế. Bà cù nốt có cung bán ăn tà ra bà rệ nập bìa dị bà cù. Bàn chìa ăn tà ra bà rệ nập bìa dị bà cù. Bàn chìa ô bà hạch chạc bà rệ nập bìa dị bà cù. Bàn chìa ạ sang khá rạ bà rệ nập bìa dị bà cù. Bạn chia sạ sông khả rạ bà rẽ nửa bìa dị bà cổ. Bạn chia ổ thang sào tạ ạ cần đất thờ kìa mị bà cổ.
ព្រះអស់ទៅនៃសង្ឃយោជនៈ 537 ខាងក្រោមខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយផលប្រាំពីរអានិសង្ស 7រមែងកើតប្រកាសព្រោះតែបានចម្រើនបានធ្វើឲ្យច្រើននៅឥន្ទ្រីយ៍ 5នេះឯងខណ្ឌសតនបិដក សង្ឃ មានតែដើមព្រីងប្រកាសជាប្រសើរជាងដើមឈើទាំងនោះដូចម្ដេចមិញខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយពួកធម៌ឯណានិមួយដែលជាចំណែកខាងការត្រាស់ដឹងមានតែបញ្ញន្ទ្រីប្រកាសជាប្រសើរជាងធម៌ទាំងនោះដោយការត្រាស់ដឹងក៏ដូចនោះដែរខណ្ឌខ្សែរឿងទី 347មនាលភិក្ខុទាំងឡាយចុះពួកធម៌ជាចំណែកខាងការត្រាស់ដឹងតើដូចម្ដេចខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយសត្ថន្ត្រីជាធម៌ ជាចំណែកខាងការត្រាស់ដឹងសទ្ធន្ត្រីនោះប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីត្រាស់ដឹងខណ្ឌវិទ្យន្ត្រីសទ្ធន្ត្រីសមាធន្ត្រីបញ្ញន្ត្រីជាធម៌ជាចំណែកខាងការត្រាស់ដឹងបញ្ញន្ត្រីនោះប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីត្រាស់ដឹងខណ្ឌខ្សែរឿង 359មនាលភិក្ខុទាំងឡាយពួកដើមឈើឯណានិមួយដែលនៅក្នុងជំពូទ្វីបមានតែដើមព្រីងប្រកាសជាប្រសើរជាងដើមឈើទាំងនោះដោយប្រដេចមិញខណ្ឌ មនាលភិក្ខុទាំងឡាយពួកធម៌ឯណានិមួយដែលជាចំណែកខាងការត្រាស់ដឹងមានតែបញ្ញន្ទ្រីប្រកាសជាប្រសើរជាងធម៌ទាំងនោះដោយការត្រាស់ដឹងក៏ដូចនោះដែរខណ្ឌទំព័រ 239 ខ្សែរឿង 346 មនាលភិក្ខុទាំងឡាយពួកដើមឈើឯណានិមួយរបស់ទេវតាជាន់តាវតែងមានតែដើមប្រិឆាតកៈព្រឹកប្រកាសជាប្រសើរជាងដើមឈើទាំងនោះដូចម្ដេចមិញខណ្ឌ មនាលភិក្ខុទាំងឡាយពួកធម៌ឯណានិមួយដែលជាចំណែកខាងការត្រាស់ដឹងមានតែបញ្ញន្ទ្រីប្រកាសជាប្រសើរជាងធម៌ទាំងនោះដោយការត្រាស់ដឹងក៏ដូចនោះដែរខណ្ឌខ្សែរឿងទី 347មនាលភិក្ខុទាំងឡាយចុះពួកធម៌ជាចំណែកខាងការត្រាស់ដឹងតើដោយម្ដេចខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយសទ្ធន្ត្រីជាធម៌ជាចំណែកខាងការត្រាស់ដឹងសទ្ធន្ត្រីនោះប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីត្រាស់ដឹងខណ្ឌវិរិយន្ត្រី ជាធរជាចំណែកខាងការត្រាស់ដឹងវិរិយន្ត្រីនោះប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីត្រាស់ដឹងខណ្ឌសតន្ត្រីជាធរជាចំណែកខាងការត្រាស់ដឹងខណ្ឌសមាធន្ត្រីសមាធន្ត្រីជាធរជាចំណែកខាងការត្រាស់ដឹងខណ្ឌបញ្ញន្ត្រីជាធរជាចំណែកខាងការត្រាស់ដឹងបញ្ញន្ត្រីនោះប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីត្រាស់ដឹងខណ្ឌទំព័រ ពួកធម៌ឯណានិមួយដែលជាចំណែកខាងការត្រាស់ដឹង　មានតែបញ្ញន្ទ្រីប្រកាសជាប្រសើរជាងធរទាំងនោះដោយការត្រាស់ដឹងក៏ដូចនោះដែរខណ្ឌខ្សែរឿងទី 349មនាលភិក្ខុទាំងឡាយពួកដើមឈើឯណានិមួយរបស់ពួកអាសុលមានតែដើមច្រនៀងប្រកាសជាប្រសើរជាងដើមឈើទាំងនោះដោយម្ដេចមិញខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយពួកធម៌ឯណានិមួយជាចំណែកខាងការត្រាស់ដឹងមានតែបញ្ញន្ទ្រីប្រកាសជាប្រសើរ ជាងធរទាំងនោះដោយការត្រាស់ដឹងក៏ដូចនោះដែរខណ្ឌខ្សែរឿងទី 400គត់មនាលភិក្ខុទាំងឡាយចុះពួកធរជាចំណែកខាងការត្រាស់ដឹងតើដោយម្ដេចខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយសទ្ធន្ត្រីជាធរជាចំណែកខាងការត្រាស់ដឹងសទ្ធន្ត្រីនោះប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីត្រាស់ដឹងបែបញ្ញន្ត្រីជាធរជាចំណែកខាងការត្រាស់ដឹងបញ្ញន្ត្រីនោះប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីត្រាស់ដឹងខណ្ឌ សត្តន្តបិដកសង្យតនិកាយមហាវីរវៈទំព័រ 246ខ្សែរឿងទី 411មនាលភិក្ខុទាំងឡាយសញ្ញោចនៈជាចំណែកខាងលើនេះមាន 5 ខណ្ឌចុះសញ្ញោចនៈជាចំណែកខាងលើមាន 5 គឺអវ័យខ្លះខណ្ឌគឺរូបរិយមួយអរូបរិយមួយមានអ្នកមួយឧទ្ធាចៈមួយអវិជ្ជាមួយខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយសញ្ញោចនៈជាចំណែកខាងលើមាន 5 នេះឯងខណ្ឌខ្សែរឿង
បានរួចដល់ 2 មនាលភិក្ខុទាំងឡាយអន្តរី 5 ភិក្ខុគួរចម្រើនដើម្បីកំណត់ដឹងដើម្បីអស់ទៅដើម្បីលះបង់នៅសញ្ញោជនៈជាចំណែកខាងលើ 5 នេះឯងខានចុះអន្តរី 5គឺអវ័យខ្លះខានមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុក្នុងសាសនានេះចម្រើននៅសទ្ធន្ត្រីមានកិរិយាកំចាត់បង់នៅរាគៈជាទីបំផុតកំចាត់បង់នៅទោសៈជាទីបំផុត កំចាត់បង់នៅបោហៈជាទីបំផុតចម្រើននៅវិរិយន្ត្រីសតន្ត្រីសមាធន្ត្រីបញ្ញន្ត្រីមានកិរិយាកំចាត់បង់នៅរាគៈជាទីបំផុតកំចាត់បង់នៅទោសៈជាទីបំផុតកំចាត់បង់នៅមោហៈជាទីបំផុតខានមនាលភិក្ខុទាំងឡាយអន្ត្រី 5នេះភិក្ខុគួរចម្រើនដើម្បីអស់ទៅដើម្បីលះបង់នៅសញ្ញោជនៈជាចំណែកខាងលើ 5នេះឯងខាន វងរចោបើក្នុងមគ្គសង្យុត្តយ៉ាងណាអន្ត្រីយៈសង្យុត្តក៏យ៉ាងនោះដែរបិទខណ្ឌចប់កាំងគាទី2យលៈទី8ខណ្ឌសូមអនុមោទនីតំព័រ 243 ខ្សែរឿងទី403សាវត្ថីខណ្ឌក្នុងទីនោះឯងព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខុទ្រង់ត្រាស់ដូច្នេះថាមនាលភិក្ខុទាំងឡាយសម្មាប្រធាន នេះមានបួនខណ្ឌសម្មាប្រធាន4គឺអ្វីខ្លះខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុក្នុងសាសនានេះយ៉ាងឆានត្យឲ្យកើតប្រឹងប្រែងប្ររូបព្យាយាមកងចិត្តតាំងព្យាយាមមមដើម្បីយ៉ាងធរទាំងឡាយជាអកុសលដល់លិមួកដែលមិនទាន់កើតឡើងមិនឲ្យកើតឡើងបានមួយខណ្ឌយ៉ាងឆានត្យឲ្យកើតប្រឹងប្រែងប្ររូបព្យាយាមកងចិត្តតាំងចិត្តមម ដើម្បីលះបង់ធម៌ទាំងឡាយជាអកុសលដល់លិមួកដែលកើតឡើងហើយ 1. ខណ្ឌញ៉ាំងឆានត្យឲ្យកើតឡើងប្រឹងប្រែងប្ររូបព្យាយាមកងចិត្តទុកតាំងព្យាយាមមមដើម្បីញ៉ាំងធម៌ទាំងឡាយជាអកុសលដែលមិនទាន់កើតឡើងឲ្យកើតឡើងបានជាកុសលដែលមិនទាន់កើតឡើងឲ្យកើតឡើងបានមួយខណ្ឌញ៉ាំងឆានត្យឲ្យកើតប្រឹងប្រែងប្ររូបព្យាយាមកងចិត្តទុកតាំងព្យាយាមមម ដើម្បីយ៉ាងធរទាំងឡាយជាកុសលដែលកើតឡើងហើយឲ្យស្ថិតស្ថេរមិនឲ្យវិនាសឲ្យចម្រើនព្យាយាមឲ្យបរិបូរជាភយោភាពមួយខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយសម្មាប្រធានមានបួននេះឯងខណ្ឌតំព័រ 214ខ្សែរឿង403ដល់4មនាលភិក្ខុទាំងឡាយទន្លេគង្គាមានទំនាបទៅខាងកើតមានជម្រាលទៅខាងកើតឈោមទៅខាងកើត យ៉ាងណាមិញខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយកាលភិក្ខុចម្រើននៅសម្មាប្រធាន4ធ្វើឲ្យច្រើននៅសម្មាប្រធាន4រមែងមានទំនៀបទៅរកព្រះនិព្វានមានជម្រាលទៅរកព្រះនិព្វានឈោមទៅរកព្រះនិព្វានយ៉ាងនោះដែរខណ្ឌខ្សែរឿងទី415មនាលភិក្ខុទាំងឡាយចុះភិក្ខុកាលចម្រើននៅសម្មាប្រធាន4ធ្វើឲ្យច្រើន នៅសម្បពធានបួនរមែងមានទំនៀបទៅរកព្រះនិព្វានមានជម្រាលទៅរកព្រះនិព្វានឈោមទៅរកព្រះនិព្វានតើដោយម្តេចខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុក្នុងសាសនានេះញ៉ាំងឆានត្យឲ្យកើតប្រឹងប្រែងប្ររូបព្យាយាមកងចិត្តទុកតាំងព្យាយាមមកដើម្បីញ៉ាំងធម៌ទាំងឡាយជាអកុសលដល់លិមួកដែលមិនទាន់កើត មិនឲ្យកើតឡើងមួយខណ្ឌយ៉ាងឆន្ទៈឲ្យកើតប្រឹងប្រែងប្ររូបព្យាយាមកងចិត្តទុកតាំងព្យាយាមមមដើម្បីលះបង់នៅធម៌ទាំងឡាយជាអកុសលដល់លិមួកដែលកើតឡើងហើយមួយខណ្ឌតំព័រ 258សត្តន្តបិដក 38យ៉ាងឆន្ទៈឲ្យកើតប្រឹងប្រែងប្ររូបព្យាយាមកងចិត្តទុក តាំងព្យាយាមមមដើម្បីយ៉ាងធរទាំងឡាយជាកុសលដែលមិនទាន់កើតឲ្យកើតឡើងបានមួយខណ្ឌញ៉ាំងឆានត្យឲ្យកើតប្រឹងប្រែងប្ររូបព្យាយាមកងចិត្តទុកតាំងព្យាយាមមមដើម្បីយ៉ាងធរទាំងឡាយជាកុសលដែលកើតឡើងហើយឲ្យស្ថិតស្ថេរមិនឲ្យវិទិសឲ្យចម្រើនធំទូលាយឲ្យបរិបូរជាភយោភាពមួយខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយកាលភិក្ខុចម្រើននៅសម្មាប្រធាន4 ធ្វើឲ្យច្រើននៅសម្មាប្រធាន4រមែងមានទំនៀបទៅរកព្រះនិព្វានមានជម្រាលទៅរកព្រះនិព្វានឈោមទៅរកព្រះនិព្វានយ៉ាងនេះឯងខណ្ឌនិយាយអំពីទន្លេគង្គាមានទំនៀបទៅខាងកើត 6 លើកអំពីទន្លេគង្គាមានទំនៀបទៅរកសមុទ្រ 6 លើកទាំង 6 លើក 2 ដងនោះរួមជា 12 លើកហេតុនោះទើបហៅថាវគ្គខណ្ឌវងកញ្ចក់បើគង្គាបិយលៈ
Rồi bó xa mạp và thiên là sàng dứt bần đất có bấy ở phương xa. Tám tầm nông này xa mạp và thiên chóp mùi vẹn khán sống á đồng mô tệ ni. Tầm bó, bí rơi hà sập mùi. Nì dế ông bí bè thật hà cột mối. Ông bí xa nàm chương. Mối. Ông bí mê đồng bồ tệ mối. Ông bí khăn rư mối. Ông bí khăn khlâm mối. អំពីក្លិនផ្កាម្លិះ១អំពីស្ដេចចក្រពត្តិ១អំពីព្រះចន្ទ១អំពីព្រះអាទិត្យ១អំពីសម្ពុទ្ធ១រួមជាដល់ខណ្ឌវង្សទៅចោអបមត្តវៈបណ្ឌិតក៏បីឲ្យពុស្តាតាមទំនងនៃសម្មបធានចោបិទ្ធខណ្ឌចប់មួយវគ្គខណ្ឌសូមអនុមោទនី ខ្សែរឿងទី411ដល់6មនាលភិក្ខុទាំងឡាយការងារណាមួយដែលបុគ្គលត្រូវធ្វើដោយកម្លាំងលុះតែអាស្រ័យនឹងផែនដីស្ថិតនៅលើផែនដីទើបធ្វើការងារដែលត្រូវធ្វើដោយកម្លាំងទាំងអស់នោះបានយ៉ាងណាមិញខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុលុះតែអាស្រ័យនៅសិល ស្ថិតនៅក្នុងសិលទើបចម្រើននៅសម្មបធាន4ធ្វើឲ្យច្រើននៅសម្មបធាន4បានយ៉ាងនោះដែរខណ្ឌសត្តន្តបិដកសង្យុត្តនិកាយមហាវីរៈទស្សមភិយបិដកខ្មែរលេខ 338 ទំពួរឲ្យច្រើននៅសម្មបធាន4បានតើដូចម្តេចខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុក្នុងសាសនានេះញញឆន្ទៈឲ្យកើតប្រឹងប្រែងប្រារព្ធព្យាយាមកងចិត្តទុកតាំងព្យាយាមមកដើម្បីយ៉ាងធម៌ទាំងឡាយជាអកុសលដល់លិមុខដែលមិនទាន់កើតមិនឲ្យកើតឡើងបានមួយពេលញញឆន្ទៈឲ្យកើតប្រឹងប្រែងប្រារព្ធព្យាយាមកងចិត្តទុកតាំងព្យាយាមមក ដើម្បីយ៉ាងធរទាំងឡាយជាកុសលដែលកើតឡើងហើយឲ្យស្ថិតថេមិនឲ្យវិទេសឲ្យចម្រើនធំទូលាយបរិបូរជាភយោភាព១ខណ្ឌមនាលភិក្ខុទាំងឡាយភិក្ខុអាស្រ័យនៅសិលស្ថិតនៅក្នុងសិលចម្រើននៅសម្មបធាន៤ធ្វើឲ្យច្រើននៅសម្មបធាន៤យ៉ាងនេះឯងខណ្ឌវង្សទៅចោពលៈករណីយវៈបណ្ឌិតក៏បីឲ្យពុស្តាតាមទំនងនៃសម្មបធាន៤ យ៉ាងនេះចុះបិទខណ្ឌខ្សែរឿង403មនាលភិក្ខុទាំងឡាយការស្វែងរកនេះមានបីយ៉ាងខណ្ឌការស្វែងរកបីយ៉ាងគឺអ្វីខ្លះខណ្ឌគឺការស្វែងរកការមួយពីកម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនាសូមជូននីតិបកស្រាយអក្សរសាស្ត្រខ្មែរ នាទីបកស្រាយអក្សរសាស្ត្រខ្មែរនេះកម្មវិធីផ្សាយសំឡេងព្រះពុទ្ធសាសនាបានប្រមាណប្រមូលចងក្រងនៅព្រះបន្ទូលរបស់សម្ដេចព្រះសង្ឃរាជជោតទិវានរជួនណាតដែលទ្រង់មានព្រះបន្ទូលនៅក្នុងនាទីបកស្រាយអក្សរសាស្ត្រខ្មែរតាមរយៈស្ថានីយវិទ្យុជាតិកម្ពុជាក្នុងកំឡុងទសវត្សរ៍ទី 60 នៅទីនេះសូមអរទិដ្ឋថ្វាយនៅព្រះរាជកុសលចំពោះព្រះបដិសន្ធិវិញ្ញាណរបស់សម្ដេចព្រះសង្ឃរាជជោតទិវានរជួនណាសូមព្រះសន្ធិវិញ្ញាណព្រះអង្គទ្រង់ស្ដេចយាងទៅកាន់ព្រះសុគតិភពកំបីឃ្លៀនឃ្លាតឡើយសូមពុទ្ធបរិស័ទញាតិឫទ្ធរនិមន្តនឹងអញ្ជើញតាមដានព្រះសម្ដាប់និងស្ដាប់ដែលមានព្រះសូរសេងដើមដោតទៅ នៅសក់មកទៅសក់ទីភ្នោះវាត្រឹមត្រូវបើត្រឹមត្រូវជាងអាជាតិបានជាហៅជីរបស់បាត់ហើយនៅតែជាជីតាជីនៅមានបានជាពាក្យថាមិច្ឆាកំដៅពីស្គន់កំកាត់ទៅខុសសមណៈជនជីកុំអោយក្តីត្រូវពាក្យនៃព្រះរាជសម្ភារក្នុងព្រះរាជនិពន្ធព្រះរាជសម្ភារថាសមណៈជនជីកុំអោយក្តីត្រូវ
cầm nương đòi khéo cầm on tiệp pull cầm khoa đòi say cầm can tự dung cụp nâu sợi sắc mà nặng chôn chi cầm oi cái đầy trời còn nét ban thì cái đây thả dễ chi tập bỏ lúc nền lúc thực nặng buộc bảo man này hao sao mà nặng chôn nó cứ cầm tổ cao cái đây trong phụ nưng cầm phiêu luôn tổ pull cầm chung luôn phụ nưng bán chỉ được thả sao mà nặng chôn chi cầm oi cái đầy trời không được vô vực lâu bố rán cái thập lương bà na trong phát đăng bị lục xong ấy chưa có cái bình yên bình nó cả nhiên ơi còn qua là lương ơi cả đau ná những cái gì thì bọn bạp đó thì thật chồng nó rõ còn tôi lên những vụ cái bộ thông thông á những kia bố rán hỏi nè à thầm mát đó sai hỏi nè phát đăng á mồm vô lá họ nâu là nà tiết nấu nấu thay chết nấu niềng muối này cả nhà này cho bà cả nhà này khay khay đi như cả nhà ấy này nè đã tu rồi mà cốm niềng không mà cha niềng cả nhà vô khó thế kiểm đạt phà chân chú một ăn hùm chỉ sau thân nạn thì bị có nay vì chia lại là si số quan ở đâu mà tham thắc nhau mà cha đi chứ lục tu tập mình cùng niệm khen nhau mà chứ tu tập mình cùng thì khen nhau nên niệm khen nhau mà cha nè kim đan vậy tu tập mình cùng đấy niệm anh có mình vậy ông mà cha nương sách nương ấy thà tu mình cùng thì thắc nhau mà cha tham áp lập được chứ nhau mà cha cho mua ăn hôm gì sao thân ác thì pi co chia lại tới sự chủ quan nhưng mà cha miên thì cái đây chúng ta làm bị mùi mắt để hao tháp bị sai ứ vị sai đại có xuống khô snaka thuộc đẹp sai tam bị chịu trên nhấp nhóm biết ni tam thì cái đây vô là bóc nhưng mà cha cua tục ra chúng bóc biết sầm đây là bóc vi ra bỏ ra ông nà muối để chưa cầm pul này rồi ủa tia ha đôi chia prari cho ông cá nay sầm bách là phẩm mục rót trước xong mình trâu vô một pra chỉ xa thia là nè chợ bốc chợ bò phía lời rồi sắp ngay ní cơ xuống khu sna cá tan tẹp sai chia phô đập miến rư tầm năng tì sai rôn phía bà yôn sô rìa lên rương ảnh đìa rương là smay chan tia tua tà phung mà nhàng ta thấy khó thế nhàng cả nhà ta thấy khó thế kìm tha tua tà phung đấy mà ta cho một phung có thấy tua này ná mà tua là bỏ tà phung đấy tua tùm phung vì tôi hồi đá một miền đám tùm phung lọc nâu nâng à thơ mà nâu bị xa mà nay lúc cú phá ôi tôi rô sẽ bỏ tùm phung nâu nâng chăm ta ná à lâu tới chỉ tập bung à tua tôm bung cứ đam tôm bung bị đốc nó nâng bị đam à lâu xa tôm bung thì cho tua tôm bung lên rương phải chín là vuông rư bị thấy tức khang miền bắc sờ la riên cắt đề lạ bị đam ta hai ở vây bàn chỉ có xuống khu sơn ca chết thật sai qua đồng miền rư tầm năng bị sai bởi vì dây thì rương con là khâu này nó sẽ vĩnh nhưng mà cha đưa phim xong mà anh ta phải riêng cho ông ca này xong bách xã hạn thì vinh xong mà anh ta mơ mình mơ tiện niên cả nhà anh ở đây ta không khai kì vì tiện ít chàng xong mà anh lâu cháu tiện nít miền khá lạc đưa bài của cháu cũng bởi rốt lắm hồi tôi phải trông lưu khô xa ca chết không đấy nè đồ khô sna ca chiến nè niềng nâng bật tố hết mơ xa này chết hai ní xôm xâm bách kia mà chắc rung mà xa dọc phía mùi mắt ní tục đắc khá nông được biết về rẽ bật chung mà xa xa vì phía xa xâm rách ai nhau mà chắc thơm vì sai hay vì sai nó niềng còn chẳng ngờ niềng ăn hôm mà còn chẳng ngờ có phung riêng thoảng thơm mà xôm bình dụ biết nó tại mũi gì, tại mũi gì. Atma nâng tận dồn. Vì sai nâng hay vì sai nâng bỏ phái đó bộ miên chứ là nạ dạng ná.
một ông pi rụp sạp đá mong pi vị hay nâng xê sạp vị nâng kinh kia bốc bọc bọc và lấy cái hát bốc bọc bọc ra bọc bọc một đắc hạng đào chỉ tu upa sạc để phá răng hào thá phê phích à thầm em sao chết phá răng bọc mà mắt mắt phê phích kia đắc mô vị hay nâng xê sạc vị nâng phá thật tên xê phá thật chạy sạch đánh phá thật nà na ấy của bà này vị nâng chia sẻ đây cho ra nè với cả na vị nâng vừa nâng xê xác xê xác phải thật sờ thật sầm nồi bây giờ sư huynh đó quân đã đo vị vừa mà nâng kỳ lư cho mui xê xác tôi chỉ phải thật lại thà thật phùng phu thật phải bây giờ sư huynh xê xác nâng vị xê xác nâng có khăm ai vô mà phá đã bây ở bàn tôi chỉ phi nấy cái dọc vô chìa bố tôi chìa bị xe xa cái hát là bị xe mùi nâu chìa bị xe biết sao bị xe cái này dây bị bọt trọc ấy rưu sọc tê rưu ở quay đây vừa thay thay vừa phung phục vừa miên phải mùi rưu có sọc tà lõ nâng cái hát là bị xe phung nô sao cầm bị để ca sẽ phâu cho bạc nà đe vừa cao phâu cả bà khang phút ra sao chứ nè, cứ cao phí bà trái bị đọc cao phí ả thạc cả tha phí có mong treo bà trái bị đọc còn phí nô ai kì hào bà cả ra nạ vi sai kì hào bà cả ra nạ vi sai bà nhê chạp việc khám ai cho nó kì thật bà co vi sai bà co ra nạ nè, cứ bà co vi sai kìa còn phí đẹp tay lên cao đôi vô há và bà nẹ tay mình ăn đôi của phí đi ca ấy cục đoàn tê cái vô bù hà vô mặt tê vô bò để hao an toàn mặt nó thì vô bò là bọc luôn kê vô mặt tay là những cái hao thác cầm phi vi sai đài con tập hôm nay vô một phá cu ơi ngồi ra biết tập đặt đài con tập vô vô thôi chỉ phố tôi chỉ bị sai ban chỉ cái đây khó khăn nên nâng phía thà vi sai biết mấy cái pra sơ thọ cho đó nó đối với cái chay và cô na cho mình cha chỉ vất thà và cô na chay vì sai và cô na chay vì sai nên chay cho hào được mỗi cho nè đuông đuông anh mới nè cô na chay vì sai và cô na vì sai vậy các bạn nên cứ tha lược luống được phật ông nó tha chia và cạ rộn na nó hào và cạ rộn na nó tha phật ông miên thì cái đây là nát kê đòi vào ốc thì cả rồi nè, tôi chờ phật cô nè đó. Thay vì sai cứ ban thì cái đây ta phải ăn những miên tầm lay phụng phô cay lên chiên nhẹ được tì. Thì phật cô nè thay vì sai chỉ tiện cho nó mất để đi chợ sao? Cho bà mồi chỉ bị sai vĩnh thay thật thay đây cái tầm thay mơ đồng bấy ở miên thì cái đây tha chỉ phải chạy cả tì tha chỉ đòi lay tha chỉ ấy cho vĩnh. Ôi, ạ thầm xong kia như kia hoa để phá ra sọc ngay nếu của mẹ thả ai của đóng những lục miễn rụt dồn đốt bầy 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 cường rụt dồn môi nó xì chỗ ai nó được tình mơ đám bấy ở con trao phá tớ xa tớ xa chọc cái điện như ai tam đẳng áp phá khá chân thức anh ấy cái áo thở rụt dồn xà mạnh miễn rụt dồn môi nó lục phá phá luôn đồ thật lúc tâu ná, lúc phá tam thơm mà đa, tức thư ca, tức ca để giá lây, tức bí rô lô lúc chi hả năng tâu, anh ấy chỉ rộp dôn cho luôn đồ nó miền rộp dôn mùi nó thay thà mình tích mình sâu phá tế cứ lúc xâm rác phá chênh múc chênh mọt vì thật tục căn ti và chung thôm, lúc tâu qua và củ na, tâu phê rít vang ấy lúc phá rộp nâng cái hào rộp dôn phí xài special ấy ạ lòng à trong phần đang thật special special nữa anh nên cái học bị sai sách cái đây na mùi đa vị chiu cái đây sai tầm năng chia tầm năng đòi lại mình về cho phải thật đòi lại ấy thì cái đây nó mình men chỉ xa kia là nặng đấy cứ vừa miên đòi lại vừa lại nó thì tha tầm năng bị sai ôi niềng anh mày có tục khăn bị sai nữa thì sai nó mình men sầm rập sai sầm đại phải phải mục rót đi phá ban thì sa thiền là nát châu từng ao dương của phá ban lọ bỏ ấy tại vượt lại đại kỳ
mình sâu vô mô nị dây mô tha nó kia bị xài ok nè bây giờ môn sẽ đọc ba này mới là tham gia tham ấy nhìn cọt tục nè anh em bị xài môi chết thì trẻ nó kia phá bị xài đài cứ mẫn nụ bà tam bà lấy nó kia tha nè ta ra nà ca ra năng thì hào mẫn nụ nâng prai cho sắp vì sắp tạc vì xê sao rưu vì xê sạc sạc sao vì tôi dọc bắt là tây nó ngọc xóm tôi phải thả mấy mà nụng nụng mà nụng mộng thì mặn mộng nó dưỡng ăn mặn rưu mộng có thả được chứ vì phải thả đầm hai xóm nâng út sạc út út sụp vịt út bà chạy mặn nâng út chứ chỉ mặn út sơ xê xó nè roman roman đó khơi nhá mơ lúc lâu mà xê như thế nhá à xê đó C M M M A N M A N mà dương an ta mà đấy thì tham mà nặng còn là tha mà nặng nắng công tha thì tha an tham mặn mặn hay là phục phục phi thế mà anh chăm cái plus thương cái ai à chăm hãy uống sao phim, ép phim, mạnh nâng uống. Cho uống nâng mô bị ấy, uống nâng sụp vịt và chạy. Cảm giác chọc mà ôi cháu trình niệm mà sao. Thì tôi mạnh nâng phải thật đắng, đòi tôi phòng bài vẹt tôi cho mạnh là tệ kỳ, đừng mà nâng tệ kỳ tương lai, đừng mà nà xe anh, đừng mà niệm mị. Anh đừng khi nhóm, đừng mà niệm mẹ dương tương lai, đừng. Về chân tôi bình, nâng phòng bài vẹt của đôi kia. Đi chơi dơ xê chơi ấy dân, đi khả năng dân. Chứ họ lời bảo ai mọi chuyện niềm mà nâng tiện ní chụp xong út. Út phải cháy sâu cho mấy sâu cho mà nút. Phải thật đạt đăng nô ca khóc nâng trâu. Đăng nô hai khóc nâng trâu. Chứ bà dương vô tiện nâng mình dây thật sợ ấy nạc đăng khóc trâu thật sắc bị sai. Thì hào sắc bị sai. Thì vô bà sắc trong áo khá có sát cho tăng áo khá nha, cú có sát, sắc bay có sát, mà nụ dương nó có sát, prôm thì bà ái có sát. Vì tôi sát tạc nó ta lại cho nẹ chụp, chụm phẹt đòi, à rong đòi, nè nè. Cầm nứt nó thì hạ sát tạc nó ta lại cho mà nụ đến nơi chụm phẹt chạy chân, nâng ca, khóc ca, trâu ca, à khóc ca, lo o, sát prôm nó thì hạ sát. Vì chung mà nụ nó chơi ấy thả sát đá, còn là sát nó sát vì sai. Nó mới hạ sát vì sai. Thả sắp đại tì tì phì khô của bây. Nên dường dây ở châu đức dây dây chẳng. Thả sắp vì sát, chỉ nét đấng khóc trâu. Nên hào mà nụt. Thế cho bà sợi tới cho mà nụt xây. Còn này dường đại phà mà nụt xây đấy. Còn bà lấy cái miền. Mà nụt xó. Sắp vì sát phró. Thả mà nụt phró. Mà nụt xây. Mà nụt xây. Còn là lâu bà dường dò nụt mà phà thả. Nè, khôn miên mà nó xây mà nét đá từ chương đó. Nó vừa mà đá chết sao. Thầm mà nó xây mà nó pro. Vẫn là trời triệp thầm mà nó nấm. Mô bị phái thầm nét đấng khọc trâu. Mùi tiết, miền này mùi tiết, khao bị bà Phật Thật Phá Sá. Mô bị mà nó hay nâng áp bạch chạc. Áp bạch chạc phái thà con cháu thà phụ phốn. Mà nụ cư phải cháu mà nụ. Đại chỉ sợ đách cao tầm bông phẩm phốt cái hào phẩm thông mà khả sát nó. Đại cao đang miền tức miền đây nơi India nó thế. Mền nơi sọc mai dưới đi. Phải kê cam bị chia ca nó nơi chỉ sợ mất đi. Với sợ đách nó hay đây tầm bông phẩm phốt. Mà anh thì hào khả sát tử dạ. Hào tham xong rồi ta khả sát tử dạ. Hào tham mà lấy ta khát tử dạ. Phải mà thầm ấy thầm mà chắc sợ lại. Mê sợ lại. Thì phố đam đồ bố miên ta giao cho ấy con ta trút ra đưa sài chùm ca chân mà ôi vừa dù mà nó ta con ta trút ra đưa sài chùm ca cái thơ đó cái này chân mà chân năm cái chùn cái thoai sâu coi mơ tớ lúc chắc ta ta tua xoay xì có đây sọc tớ và cháu để tổng buông phố phốt nóng chung phần niêm phố bát mà nụ miên khó mùi mùi khó mùi mà nô xà rạ này chỉ cừu cho bập. Bạn ấy đó mình chiếc đi cho bạp bồ ràng trên đồng mạc sạc ca của rụng mà nô xa rạc nắng.
nâng cư chưa chưa môi là bóp chào mà nụ bán chưa phụ dương để ca to to mô hao mà nụ mấy câu hao mà nụ thà chưa phụ phung là bóp chào mà nụ anh ấy bạc mùi bần dây kháo kì là biết Phật Thật Sản Sơn à tam phung sao ở đàn lô nè nếu anh mà thiếp đòi lại xin chứ dây thì bị sai nên chứ thì hao sạch bị sai nữa chia bị sai đòi bị sai của bà ma đã kìm gây chân tức nông chùm nông chùm no mấy đôi xâm bách ở văn lúc xâm bách tư khát khao khát ấy chân tức miên lúc ở ngoài khát miên lúc phả lát khát phả lát sọc phú chui ấy rư mê khôn mê cho đam hồi kỳ xong xà la riêng xa ấy chân tức ông lúc tư mê xâm bốt và tiên cát xa bồ chân tức phân đần là khá nông bản đa mà nút tầng ớt để mà chụp chùm nâng ta để thua ca nâng nẹn nà nẹt na để trên prakas chuyện tròn chuyện kỳ nẹt na để dỗ chết tục đắc chuyện kỳ những tin dễ cho đời sầm bạch chúng ta sầm bạch âu miên bạch tê ri on na những ở côn trâu để bán co sang nẹt sờ la riêng thôn đông ni o sát công cao ni sầm o quân tầng o khni để bán chui phút đầy cái này thôi nè chia bị xe o cun chùm phút lúc cho vài khách cứ lúc cho vài khách nó kì thông chiếng kì phát đàm ca nâng chia bị xe ôi niêng canh nha và canh tha sầm rắp cái sầm bách của phụ mục ở đó đó bàn sầm bách của phá bàn dương của phá bàn đứa chỉ dương tư vì nay nà bôn tiên ấy đi dương tư chỉ phí nhớ bình đư kê dương dây tha nhóm xong ở quân bọn ôn trần ơ kia chia bị sáng cứ miên mau à miên mau có chặt ca nâng cứ thật có nơi hot chuyện kia này chẳng có dương vậy bạn cứ thật đòi lại space chặt đi và hai chị sẽ đọc bà này niên cả nhà và nâng à thơm à sống đọc lại cho nâng niên cùng chung ngol nâng bị sai hay bị sai nó ế niên niên vậy niên nó bảo thơm à mình mơ lên thả ta lưu cái chút thôi tầm nâng bị sai ấy trong tầm sâu trong sát đáp ấy không á mấy cái bệnh nhạc mình chấn còn không có mấy không mới điên đâu thì ai trong tầm ăn nhân nâng thế thế mới đôi cái nhạc thập ở đó miếng kia sẽ bay được sọp chứ luôn vào đây đi ăn đấy chứ bác mực mòm nè, xong tôi nhanh nhanh anh cũng không ngăn thầm ăn bác xa đai luôn dì ơi sao chứ ọc ở đằng ấy ồ thầm ăn đường sâu với chiều xong tôi đó nè ăn với chiều thì thầm ấy tí đọc bốn khai cả cả đà này nâu mong mà phây mùi cả lạc ăn mà đang chỉ trong lương ấy chứ lưu quanh chẳng nạ và quanh chẳng nạ bắn được cái phát thì sai nó đã hỏi tới cái thao tác là quanh ca là quanh với tổ an lưu thao quanh cho nia quanh cho nia chân dân an đô là an mít của mình kích của chơi tạo lại lắm nữa nên bị bác xóa xa cho nó bị lơ mờ tiết ra mùi mặt bà cho đã chuyện nó cái an cho nà cho mấy cái tôi cho quan chẳng nia rồi quý còn mình thao quan chẳng nà ra quan chẳng nà ra pro quan chẳng nà đối mỹ thuộc nà dân mỹ thuộc nà thơm an đi nọ nè cáp xong bỏ ra nhắn nè lục bạc tù bò ngay lục xìm mê riêng nọ đây xong đau xong bách của sọc rì cha chê nà con nụ chọn an khai mỹ thuộc nia thì vết lục nâng cơ miên xong đập kia sao ជាអានមិធុនាមិធុនានឹងបាច់ណាមកគ្រប់ទុំសាធុសាធុគុំម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គពុទ្ធបរិស័ទញាតិញោមពធជាអ្នកស្ដាប់ជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏ជ្រាលជ្រៅព្រះបន្ទូលរបស់សម្ដេចព្រះសង្ឃរាជចូលទៅញាណោជោណាតដែលគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គពុទ្ធបរិស័ទទើបនឹងបានស្ដាប់
អំបាលមិញនេះសូមស្លាប់តែប៉ុណ្ណេះសិនចុះសូមរងចាំស្ដាប់នៅទីនេះនាពេលខាងក្រោយទៀតសូមឧទ្ទិសនៅព្រះសូរសៀងនេះទុកជាបេតិកភណ្ឌសម្រាប់ជាតិខ្មែរខេមរៈជាតិគ្រប់ចំនួននិងគ្រប់សម័យកាលសូមព្រះរាជបន្ទូលរបស់សម្ដេចឋិតនៅជាប់ក្នុងដួងព្រលឹងកូនខ្មែរគ្រប់រូបជាអមតៈតរៀងទៅក្នុងឱកាសពិធីប្រកណូតាមប្រពៃណីខ្មែរចិននិងបុណ្យចូលឆ្នាំថ្មីប្រពៃណីជាតិខ្មែរនាពេលខាងមុខនេះគណៈកម្មការសាងសង់មហាកុដិនិងសាលាបាលីសូមអំពាវនាវដល់មហាពុទ្ធបរិស័ទជន់រួមជាតិញាតិព្រះធរសូមព្រះមេត្តាចូលរួមចូលកសាងមហាកុដិនិងសាលាបាលីដែលមានចំនួន6បន្ទប់នៅពុំទាន់មានពុទ្ធបរិស័ទចូលរួមចូលកសាងនៅឡើយទេបន្ទប់មហាកុដិនិងសាលាបាលីនេះក្នុងមួយបន្ទប់មានទទឹង7ម៉ែត្របណ្ដោយ10ម៉ែត្រមួយបន្ទប់ថ្លៃ $12,000តែបើញាតិព្រះធរចង់ចូលរួមជាសមាគមគ្នា20នាក់វិញនោះក្នុងម្នាក់ត្រូវចូលបច្ច័យចំនួន$600ពីដានមហាកុដិនេះ1ម៉ែត្រការ៉េថ្លៃ$12របងវត្តនៅផ្នែកខាងជើងមួយប្លង់មានទទឹង3ម៉ែត្រកម្ពស់3ម៉ែត្ររៀបឥដ្ឋ20មានក្បាច់ក្បូររចនានិងដំបូលប្រក់ក្បឿងពណ៌មួយប្លង់ថ្លៃ$800តែបើចូលជាសមាគមគ្នា4នាក់វិញនោះក្នុងម្នាក់ត្រូវចូលបច្ច័យចំនួន$200ដោយឡែកប្រសិនមកពុទ្ធបរិស័ទស្ដាប់ហើយមានសទ្ធាជ្រះថ្លាតែខ្វះធនធាននោះគណៈកម្មការសាងសង់នឹងបើកទូលាយប្រគេនជូនឲ្យយោមញាតិព្រះធម៌ពុទ្ធបរិស័ទអាចចូលរួមភ្ជាប់និស្ស័យក្នុងការចូលកសាងមហាកុដិនិងសាលាបាលីនេះបានតាមលទ្ធភាពសទ្ធាធនធានពុំមានកំណត់ឡើយតំណាក់តំណងមកគណៈកម្មការសាងសង់តាមរយៈខ្សែទូរស័ព្ទលេខ012 660និង550ឬ015 660និង550ម្ដងទៀត012 660និង550ឬ015 660នឹង550ស្ដាប់ការផ្សាយតាមរយៈវិទ្យុជាតិនគរភ្នំខេត្តសៀមរាបចាប់ពីម៉ោង7ដល់ម៉ោង8យប់រៀងរាល់ថ្ងៃវិទ្យុអាស៊ីអាគ្នេយ៍ចាប់ពីម៉ោង8ដល់ម៉ោង9យប់រៀងរាល់ថ្ងៃវិទ្យុកល្យាណមិត្តក្រុងបាត់ដំបងចាប់ពីម៉ោង4ដល់ម៉ោង5ទៀបភ្លឺជារៀងរាល់ថ្ងៃទស្សនានិងស្ដាប់តាមទំព័រ Facebook ដែលមានអាសយដ្ឋានព្រះអតមកិច្ច No Wandi ជាអក្សរខ្មែរនិង YouTube ជារៀងរាល់ថ្ងៃសូមអរព្រះគុណនិងសូមអរគុណពុទ្ធបរិស័ទខេមរៈជាតិញាតិព្រះធរនៅទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទាំងមូលជាទីសក្ការៈនិងជាទីរាប់អានដ៏ពង្គួតសម្រាប់ពេលនេះទូលព្រះបង្គំខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មាភាពព្រះឧត្តមអតីតណូវ៉ានីអន្តរសក្តិបញ្ញា
ប្រធាននៃគណៈកម្មាធិការផ្សាយសម្លេងព្រះពុទ្ធសាសនាសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំលានិងសូមចម្រើនពរលាជួបគ្នាជាថ្មីនៅថ្ងៃស្អែកតាមពេលវេលានិងម៉ោងដ៏ដែលសូមអរព្រះគុណនិងសូមអរគុណសូមអនុមោទនា